Khul amada matai manau ama lerami. Matai manau si mamitta macha amata uramde. Matai manau makhoi anina macha phangjenabagidamak isorda numit khudingi khurumjaraga macha nijerami. Asumna asum tarakpana chahi kayamarum haukhirami. Matai manau ani asisu hanuba hanubi haibado oraklami. Matam asi phawba isorda macha nibadi leplamde. Nongmadi hanubigi mamangda taibang siamba mapu laklaga asumna hairami. Khul asigi tainabada laiba umang aduda kai macha amakak leramgani. Kai macha adubu umangduda chatlaga laururaga kai macha adubu nacha saknayo. Kai macha aduna nakhoi anigi mateng soidana makpangani. Asi hairamlaga taibang siamba mapudu mangkhirammi. Nongan thorakle hanubi adusu mitkap thoraklami. Aduga hanubaduga wa tanarami. Hanubaga hanubigadu wa tanaraba matungda umang aduda chatlasi hainarami. Asumna makhoi ani mayum adudagi thoraklami. Asomdana umang manungdana kamdauri. Kai mama macha amakhak lerami. Adubu laibak thibadi kai mama adu yamna kanna narami. Kai mama aduna machada asumna hairami. Imahagi ibema, imahagi aroiba haibado yorokle. Nahakti taibang migi thawaina olakpani. Aduna nahak afaba thabak kaya tawraga taibang migi saklonda amuk hanjinba ngamjau. Asumna hek hairamlaga kai mamadu aroiba matam oikre. Kai machadu mamana sorhon kidraba asidadi mamittagi mapi taana kaplaga mamagi masada ngatharaga lerami. Tanja asida hanubi amadi hanubadu umang asida yoksilaktuna kai macha asina mamada ngatharaga leribadu urure. Dub dub lauba kai macha asibu uba matamda yamna nungsiba phawrami. Adubu kai mama adubu uba matamda yamnasu mipairammi. Ngaihakti tuminna yenglabagi matungda kai mamadu asibani haibasi khanglakhi. Aduna hanuba hanubi anidu kai machagi manakta changsillaga hanubina kai macha adubu lokhatlami. Aduga makhoigi yumda thunamak puraklammi. Hanubaga hanubigadu mayum yoruklabada kai macha asibu kadaida thamlaga yoksige haina khanarami. Asumna khanabada makhoi kokchaubi kaba haibado oirammi. Mamai thangdadi makhoigi phau hapliba kot manung aduda kanasu udanaba thamlasi haina warepnarami. Asumna warepnarabada kai macha asibu kot manungda thamlammi. Kai machadu sikhini haiduna makhoina sadum kharasu thabirami. Adubu kai macha asidi sadum adubu chaw haiba karimata yaramde. Madugi mahutta hanuba hanubigana chariba chak insangdu oina charami. Hanuba hanubidu kai macha asiga loinana hingjabasida yamna mak penjarami. Matam asida khul asida yamlaba haudong mayamna landabagi khul asida amangata kaya thoklammi. Maramaduna khunja mayamna auba haudong kaya hatlammi. Thengna thengnaba haudong hatlingi matam asida yumthangnaba misingna hanuba hanubigi yumda haudong khongbagi makhol amakhak hek hek tarammi. Nongmadi khunja mayamna hanuba hanubigi yumda laklaga losinduna thamliba haudongdu puthora uhaina hanuba hanubida hairammi. Hanubaga hanubidugana haudong amata leite hairami. Tanja asimaktada kot manungdagi kai macha adu khonglakhi. Kai macha khonglakpagi makhol asida khunja mayamdu haudong leire hainaduna yum manungda changsinnakre. Aduga koithi thirami. Thiba yaba thirabagi matungda khunja kharana kot manungda yauriba kai macha adubu thengnarami. Kai macha adubu uba matamda khunja mayamdu lawai luton sam chap chap yungnakre. Aduna khunja mayam aduna yumdubu thadoktuna chatkhraga ningthauda wakatlammi. Hanuba hanubigi yumda kai macha ama lehore haina ningthauda tammi. Ningthausu paudu taba matamda mipaiba amadi ngakpa phawrammi. Yamna thuna ningthauna masama u pharaba magi lanmi tarada hanuba hanubigi yumda leiriba kai macha aduga loinana hanuba hanubidusu pharaga pura uhaina thakirammi. Ningthaugiya thangphanglabada masama u phaba lanmi taradu hanuba hanubigi mayumda laklammi. Kai macha adubu kot manungdagi pharaga khaw achauba amada hapsilammi. Aduga hanuba hanubi adusu pharaga ningthaugi manakta puraklammi. Ningthauna hanuba hanubi aduda asumna hanglammi. Hanuba hanubi kai macha asi kadaidagino sengna khumu natrabadi nakhoi animak angang olhongani. Ningthaugi wahang asida hanuba hanubidu yamna mipairammi. Hanubi adudi loksing yamna lei. Mahakna asengba waridu haiduklabadi kai macha asibu soidana mak hatkhagani khanduna asomna hairiklammi. Iningthau
kei macha si asengba kei macha nate masi nupi macha amani mahaksi aigi inaw nupi gi macha ni nupi macha sina umangda machu ahumgi mana panba pambidugi mahai charubadagi kei macha onkribani ningthona wafam aduda ngakna amok khumlaklammi mi dagi kei olaba hanubi adu oirabadi kei macha si mi amok olanba yagadra maduda hanubina khumlai iningthau udugi makhongda sangomgi ifut amakhak marak marakta phawgalai madugi sangomdu loruduna bithaklabadi kei macha si amuk mi onthorakani ningthau na maduda asomna amuk hairaklammi phare hanubi adudi aihaksu udu uningi aduna kei macha si puraga aikoi pulap udugi manakta chalasi ningthaugi wahai asida hanubina taha taha khumlai iningthau udu leiba umangaduda nupa changba yade supnagi nupi amakhaktamak changadabani karigumba nupa changlurabadi umangduda hawriba u mayamdu hingsa yaitamba olaktuna umangduda changlakpa mi khudingmak loinamak hatkigani maduda ningthauna khummi phare phare adudi hanubi nahakna chatlaga loruro aduga sangomdu lawba chatpada udugi machu ahumgi unaduga usa amaga purakadabani nahakna halaktri phawba hanubasiga kei macha siga pharaga thamge hanubi ningthaugi wahaidu taruba matamda khara phagani khanduna haijin kiba wadu makokta brazil lising tabaga chap manakhre hanubidu upai leita ningthauda phagani ningthau asi hairamlaga mahaki nupa hanubada mapi ira chelaga englamlaga thorakle hanubi wakhal tauna makhongna puba lambi amada asum lakpana hanubi chingkhong amada thunglammi hanubidu mafam asi yoraklabadadi wabana masadusu yamna choktarammi maramaduna napi mathak aduda phamtharaga munna wakhal tawrammi hanubina asumna phumbangna leiringai matamasida hanubigi mamang maktada achauba sagumbagi marum amakhak taraklammi hanubi achauba sagumbagi marumdu uba matamda yamna ngakpa amaga loinana yamna su pakhatlammi hanubi khangboi lakpoi nongthakta amuk khanging khatlammi matamaduda ure khara wangna hanubigi makok mayada singlai amakhak pairaga leiribado hanubi tawpham khanglamde singlai du uruba matamda wakhal lausing pumba loinamak phakchinkhre adubu singlai du nongthakta leina pairambadagi hanubigi mamangda paitharaktuna phajakhraba nupi amakhak onthoraktuna leplare hanubi amukka hena ngakpana kham thengkhre hanubina lat tawraduna machindagi asumna hairiklammi nahak kanano nupi aduna yamna ingna momon minok amaga loinana hairaklammi ibok aihak mafam asida leiba heloini hanubina nahak aingondagi kari pambage heloiduna khummi ibokpu aigi mateng amata panghangi haiduna mafam asi phawba ibokpu aihakna chelaga purakpani hanubina khummi kari matengno ishunupi aina ngamba orabadi panglamge heloi nupi aduna khummi aigi koki luhupto soibadagi aina paringi matamda ngarang taren pambi amagi makhongda tasinkhre aina di taren pambi gi makhong aduda changba ngamdre aduna ibokna amukta lothokpiyuba hanubi adusu yaraduna taren pambi adugi manakta laklammi heloi adudi khara laptakna leplaga lehawi aduga hanubi aduna taren pambi adugi makhongda changsilaktuna lairiba heloi gi phachakhraba luhup adu khunduna heloi aduda pirammi heloi aduna hanubi aduda thagat wahi kaya hairammi adubu hanubi adudi mamai mamit isuk sukna yamna nungaitana adumak leirammi hanubi gi matawasida heloina kaidorabage haina hanglaklammi maduda hanubi aduna mahakna wari bagi waram pumba heloida loinamak tamle hanubi gi wafamdu heloiduna muna tarabage tungda asumna khumlai ibok machu ahumgi mana panba upambi hauba umangdo asengba lei u makhong aduda phawgalakliba sangomgi ifut adugi sangomdu kei macha aduda pithaklabadi soidana kei macha adu mi ongani adubu kanagumba mi amana sangomdu thaklurabadi mi du kei amuk onkhini ibokna hariba singdo asengba loinamak lei hanubidu heloigi wafamdu taba matamda yamna harawrammi hanubina heloi aduda machu ahumgi mana panba udugi hawfam hanglammi heloi aduna mathwai yamna wana khummi
Ibok, umang adubudi aikoina uriba ching asigi singdolda surung amakak lay. Surung dugi manungda umangdo laybani. Adubu luribadi umang adu hingchaba ahumna ngaksinbani. Hanubina heloi aduda hangi. Adudi hingchaba ahumdugi ngakthoknaba pambaydi karimata laytrabra. Heloina khummi. Upai haibabu hingchabado matam chuppada tumlaga laybani. Adubu hingchabagi masamaduna ibok uba matamda wahang kayamaram hanglakani. Maduda hingchabagi masamsing adubu penanaba pakhom piba ngamlabadi laina udugi manak yoba ngamgani. Natrabadi karigumba samsing aduna pendrabadi hingchabasingdo hawdoklaga khudongthiba soidanamak tagani. Heloi gi wafam asi taruba matamda hanubi adu munna wakhal tawraga khumlaklammi. Ishunupi aihak mamakto mayoknarage. Nabokta mafamdo thunamak ta'o. Heloi na khummi. Phare ibok adudi nasuna thinjarage. Asi hairaga heloi du singlai onthokre. Aduga hanubigi mamangda kullaga lay. Hanubi adusu singnaba laytana singlai adugi mayanglenda tonglammi. Singlai du singthaklomda paikhatkiduna singthak aduda layriba surungdugi mapalda paitharaklammi. Hanubi adusu singlai adudagi kumtharaklammi. Singlai du heloi onthoraktuna asumna hairi. Ibok haujikti surung manungda changbiro. Nasu aihakti changbayade. Ibok na thoraktri phauba nasu mafamsida adumak lengdana ngairamge. Hanubiduna mahaki samjida theliba sanarai du lauthoklaga heloi du da piramme aduga asumna hairiklammi. Ishunupi sanarai asina ikhang khanghaudana kenkhrabadi nabokpu hingchabagi makhutta thawai thakra haibasi khangoko. Asi hairamlaga hanubi surung manungda changkhre. Heloi adusu sanarai adubu chena pairaga hanubi adubu changkhibadu munna yengduna lehowi. Hanubi surung aduda asum changsilakpa matamda surung adu asum mamsilaklammi. Mamai thangdadi mamankhibana chatpham khanglamde. Hanubi aduna khu kunduna sansaraga chatlammi. Asum sansaraga maraga chatpana surungi lambi amada thekchilaklammi. Leppa leita changsilakpana mangal khara amuk uraklammi. Hanubi lepkhatlaga mangal phangba maikai adomda laklammi. Adubu khara changsilabagi matungda pungan nganba lam amakak thengnarami. Mafam asi tongan ba makhal kayagi u amadi lay kayamarum haurammi. Hanubi akoibada koyang yengduna asum changlakpa matamda hanubigi makhong aduda uri amakhakna kanna yetuna hanubidubu kanna chinglammi. Hanubisu laymaida phamtharaga uri adudagi nathoknaba kanna hotnai. Adubu ngamlamde. Uri aduna asumna chingsilakpana hanubi hingchaba amagi manakta yoraklammi. Hingchabadudi tumlaga lerami. Aduga hanubigi makhongda yetuna hanubidubu singsinba uri aduna hingchabagi masam oirammi. Ikhang khanghaudana hingchabagi masam oiriba uri mayamdugi maraktagi uri amakhak mamit amadi machin palaktuna asumna hairiklammi. Hanubi, nahak mafam asida kari tawba lakpano? Maduda hanubina asumna khummi. Umang asida layba thawjal hairaba hingchaba adugi fajaraba samadubu yengba lakpani. Samadugi fajaba adubu aina malem sinba thungna khangalaga mi kayamarom yengba lakhangani. Hanubigi wahaidu taba matamda samdu aduki matik pelammi. Maramaduna samaduna asumna haraklammi. Hanubi kanagumba mafam asida lakiba amatanasu aibu penanaba wahi haikidri. Ngasidi nahak aigi penanaba hairabanina nahak chatlo. Awang thangba maikaida machu ahumgi mana panba u amakak mafamduda thengnagani. U aduda uhoi ama panbani. Uhoi adu sana lupa tho'u haibaga thokpani. Uhoi adu bu heklaga nangi oijaro. Hanubina hingchabagi masam uri aduda thagat wahi kaya hairamlaga awang maikairomda amuk laklammi. Asum lakpada chawkhraba hingchaba amakak tumduna lerambadu amuk thengnarammi. Hingchaba adugi samadudi mahu puba lin ngakta oirammi. Hanubi adu madu uba matamda masamana chap yunglammi. Lin amana hanubida asumna hairiklammi. Hanubi mafam asida kari tawba lakpano? Hanubina asumna tapna khummi. Mafam sida layba thawjal hairaba amadi minungsi chawraba hingchabaduga punsigi oina laiminarage haiduna lakpani. Lin aduna khumlai. Kananasu aikhoiga loinana hingningdrabani. Nahakna aikhoiga punba pambagidamak aina nahakpu thagatli.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯆꯨ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯎꯅꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯎꯗꯨꯒꯤ ꯎꯅꯥꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯄꯨꯈꯣ ꯎꯅꯥꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯒ ꯎꯅꯥꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯔꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯁꯝ ꯁꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ ꯍꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯆꯨ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯄꯨꯈꯣ ꯎꯁꯥꯗꯨ ꯅꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯈꯛ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯎꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝꯒꯤ ꯏꯐꯨꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯏꯐꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯊꯟꯅꯕ ꯌꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯁꯨ ꯍꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯁꯨꯅ ꯏꯕꯣꯛꯄꯨ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯅꯕ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯅꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯩꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯊꯕꯒ ꯀꯩ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ